boadskippen dien. Mei Ymkje de iikhoarn. Ymkje is in freondintsje fan Marten. Hy fynt har heel aardich. Se puffe en se blaze, sa swier binne de tassen mei boadskippen. Einliks binne we thús, Ymkje. Myn poatsjes dy binne wol twa kear sa lang wurden fan dat tôgjen. Sille we it guod mar gau útpakke? Ja, mear. Ymkje fynt it bêst. Handich begjinne se de tassen leech te heljen. Earst wurdt alles kreas op 'e tafel set. Sûker, molke, in lekker stikje tsiis, in pûdsje ikelsuertsjes foar Ymkje, in pak fermiselje, prei, sopgriente en noch folle mear. Wat bin ik no wurch, Ymkje. Wat ha ik in sin oan iten. Do ek? Ja, Marten, myn búkje rattelt derfan. Wat sille we ite? Ik ha sa'n sin oan sop, Ymkje. In lekkere grientesop mei wol hûndert baltsjes deryn. O ja! Dat liket Ymkje ek wol lekker ta. Marten krijt de soppanne út it oanrjocht wei en docht der wetter yn. Dan moat it gas oanstutsen wurde. Ja, foarsichtich, foarsichtich, ja. Hiel foarsichtich stekt Marten it fjoer oan. En nei in skoftke wurdt it wetter hyt. De reek komt der al ôf. Sjoch, Marten, allegear bobbeltsjes yn it wetter. Wat dogge we no? Smyt de fermiselje der mar yn, Ymkje. Dan pak ik de sopgriente wol. Ja, ja. Mmm, wat rûkt dat sop al lekker. Ymkje hinget mei de noas boppe de panne. Se snuvet en snuvet. Wie it sop mar klear. Dan koe se wat priuwe fan al dat lekkers. Mar it sop is noch net klear. De baltsjes moatte der ommers noch yn. Wêr binne de baltsjes, Marten? Oh, Ymkje, wat bin ik in grutte omkoal. Ik ha hielendal fergetten gehakt te keapjen. No. Ja. Marten set gau it gas wat leger en draaft sa hurd as er kin nei de winkel om gehakt te heljen. Sop sûnder baltsjes is gjin echte sop. Ymkje past sa lang op it sop. Se riert mei in houten leppel yn 'e panne om. Ik hoopje dat Marten gau weromkomt. Hè, wat rûkt dy griente yn it sop, dat is lekker. Ymkje snúft nochris hiel djip mei de eagen ticht. Sa kin se it sop noch better rûke. Dêrom hat se net yn 'e gaten wat der bûten op Marten syn moaie skjinne tegelpaadsje bart. In swart-bûnte hûn tripket it paadsje op en giet midden op 'e tegel sitten. Efkes letter rint it bist wer fuort. Op it paad bliuwt wat lizzen. En it lei der niiskrekt noch net. It is brún en weak en it rûkt net sa fris. Dêr is Marten ek alwer. Hastich rint er it paadsje op. Gau, gau, baltsjes meitsje foar it sop. Hoe koe ik dat no ferjitte, stompie? No, lokkich wie de winkel noch iepen. Marten sjocht net wat der op syn paadsje leit. Hy hy rûkt it net iens, sa hastich is it mûske. Hy tinkt allinne mar oan it sop en oan 'e baltsjes. Noch ien stap en dan trapet er midden yn 'e fize brot. En hy hat it net iens yn 'e gaten. Hy docht de doar iepen en stapt mei de smoarge poaten op 'e matte en op 'e flier.